háriyoré, huzi huzi ekkán bóle dóra hoór loi kúle loiyé. Ó Abu Talebor bandi ókkole duri duri aiyóre Abu Talebore hóbor, Abu Lahabore hóbor hoór. Ó Abu Lahab, onor báiyor boin. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. وفي آية أخرى. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. صلى الله تعالى وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. Muazzaz Hazrat, sommanito ulamaye keram ebong uposthit beradarane Islam, hususan sodore jalsa o azizon, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allahu Rabbil Izzotor beinta cukur, fozol ar korom. Allaye añáráre hodún talibe elomore zoriya banaiyére, ar hoto mehénot gorí hodún forinda fuain ókkole eto boro mojlis kaim gorí onoráre, eto boro jolsa ayozon gorí onoráre Kuran hádisor alosona fúnaibálla bóliyore tará cesta goijjé, yiánor beinta cúkuriya. Allah pake añára onoráre ei maholor mazé aiyóre kissú Kuran hádisor hotá fúnibálla Allah beggúnore toufik douk. Amin. Tóile ó báiyain, aiyón goi, cómoi bicí bari bari. Añáre mouzu diyé de sírate Rosul, Allar poigamboror hálot. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Hozorot Abdullar beta. Tóile abela Abdullah hoóde ibá Abdul Mottalibor fua. Tóile Abdul Mottalibe nizor fua Abdullalla bou ainné Hozorot ma Amina. Beci cúndor maiyafua. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam mar feçor mazé gorbor óiye, mar feçor mazé hámel óiye, 6 maicca, 7 maicca ónor fore Abdullah mulkor Cámot códori goré. E mulkor Cámot códori giyé dé re, mal besiyóre aibár somot Modinar rasta mazé entekal ói giyé goi. Manúic ókkole aiyóre Abdul Mottalibore hóbor hoór, onor fua Abdullah tejarottú, códorottú aibár somot Modinar fotór mazé mara giyé, añára dofon gorí félaiyi. Abdul Mottalibottún fuain ókkolor bútore Abdullah beci adoijja muhábbot accíl. Ar zehón fua mara giyé goi né, báiyain aró beggúne deikkó, "Utáin, añár fua Abdullah mara giyé hoór, tuáñra Abdullar bou Aminattú gaar mazé hamol, tuáñra zar zar bibiyaindóre tete hoói diyó goi, Aminattú hotúnor mazé hon cómot kiyór dorhar ó, yían fura goríbolla." Abdul Mottalibor fuain ókkolor bútore Abu Lahab uggwá fua accíl. Íbaye nizor uggwá bañdi Suwaiya, íbare hoódde, "Bañdi Suwaiya, tui añár bái Abdullar bouttú nitto hóbor saibi ki lage?" Íba bóle hóbor raké, abdan goré. Hoddin fore ma Aminattú hoór dé ki Allar foigambor aibólla. Ar zehón ma Aminattú hoór dé ki dóri giyé, añárar foigambor aiyér dé bóle duniyait. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم من الله نور. Allah hoódde, duniyar manúic ókkol, tuáñrar hañsé aiyéra, tuáñrar hañsé añár fokkóttu fór aiyéra. Yar age duniyai andár accíl, ondókar accíl. Allar foigambor zehón bóle mar feçottú bair ór, Allah hoódde, duniyar manúic tuáñrar hañsé añí Húdar fokkóttu fór aiyéra. Allar foigambor ókkol bair ór bái. Dóri ókkole hoódde, zehón foigambor bair ór, añára fosím mikká uggwá córaf dekílam, battir fóoror moto. Uttor mikká uggwá, dokkín mikká uggwá, fub mikká uggwá, añára kiyór córaf dekílam. Kitab ot lekédde, foigambor ókkol uñth ói aiccé. Dóri ókkole dóri óre, fúñsi fúñsi, ekkán bóle dóra hoór loi, kúlot loiyé. Ó Abu Talebor bañdi ókkole dúri dúri aiyóre, Abu Talebore hóbor, Abu Lahabore hóbor hoór. Ó Abu Lahab, onor báiyor bou Aminattú eén uggwá cúndor fua, morotfua, morotfua. 14 din na sanattú baró cúndor, belettún baró cúndor óiya. Ó bái, Abu Lahab bóle kúci óiye, "E Suwaiya bañdi re, bañdi, añár báittú morotfua óiye dé, tui añáre hóbor hoói de yíanor harone añí ki bañdi re azad gorí di félailam." Ó bái, keén kúci óiye? Dóri ókkole bóle dóra keda hoór mazé Allar foigambor Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore kúlot loi Abdul Mottalibore aníyore gosái der. Ó Abdul Mottalib, onor nati íba loiya. Abdul Mottalibe kúlor mazé loiyóre, ó Allah, keén cúndoijja fua, 14 din na sanattú cúndor. آہ، چودھویں کا چاند ہو یا آفتاب ہو، جو بھی ہو تم، خدا کی قسم لاجواب ہو، خدا کی قسم لاجواب۔ وهابه. Abdul Muttalib hoilé, "Allah, añár yetim nati, añár fua baf mara giyé fotór mazé. Ei cúndor fua kintu duniyar mazé aiyér Allah." Ehón Abdul Muttalib fua kúlot loiyóre, ó Baitullah mazé giyé goi. Baitullah Córif mazé gelaiyóre fua dóttu felaiyóre. Dui rakát bóle nomás foriyóre, añárar pegambor Muhammodore Allaré gosái der. Ó bái, Allaré gosái diyóre, ó Allah, ei fua ibár baf tákite fuaré hoilla ador goittó no fari. Allar pegamborore dadaye gosái diyóre maáre aní di felaiyé. Zehón 7 din furaiyé bóle bái, Abdul Muttalib abar aiyóre pegambor Muhammodore duwai tuli gusól gorai, duwa bóle sagol zobo goraiyóre akika goraiyé. E Mokkar mazé dostur accíl de, ze beçiyainde fuain biya, ítara dud no hába, oinno oinno maiyafuaindóre di féle. Mokkar mazé Taif de ekkán zaga beci gorib accíl. Taif ot hozún maiyafuain Mokkar mazé fuain tuwai aiyé. E Taif or mazé uggwá beci gorib maiyafua. Hozrot Halima Sadiya nam Halima. Íbaye cuamire hoódde, "Ó cuami, añáttu uggwá fua óiye, dud hái no fari, mori zargói. Añárattu tiañ foicá nái, fuare dud hábai no fari. Añí uggwá Mokka zaiyóre honó maincór fua fali, kissú tiañ loiyóre añí añár fua falibálla." Cuami hoódde, "Za sóna, noiyó bái." Halimattú uggwá gadá asé de bóle leng, beci leça. Taifor maiyafuaindór mazé uiththé. Ítara gadá beci duri fare, Halima añçi no fare. E leder leder gorí aite aite Taifor oinno oinno maiyafuain uggwá Mokka aiyóre Allar pegambor Muhammodore cúndor dekíyore maiyafuain ól za loibolla. Ela baf mai hoilé, "Ó, tiañ no hoibo buli abbar aái zaibo, hoilé kiyá no lo?" Maiyafuainde oinno oinno fuain loiyóre ítara aái zargói, Halima óle leder leder zar. Halima Mokkar mazé ar fuain no fa. Ela hoódde firi kene zaiyum hoilé pegambor ói giyé. Baf no táile yó Abdul Muttalib óle hotá tara hoó, pegambor óle Halima dá ibá óle loi zaigói. Ibá honnúa bái? Akaye namdar, tajdare Modina. Ei zibar harone duniyare banaiyé Allar nobi, añárar nobi Muhammod. Halima zehón fatiga gura guri kulot loi, ó leça gadá, ó ṭek maza gadá. Ibár uore zehón suwariye, kitabe lekédde, gadár ṭek bála ói giyé, gom ói giyé, ya subhanallah. Allar pegambor óle gadá óle ena ar de, zum, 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 bijili somudro man. E Taifor mazé aiyóre, agottú aiyóre maiyafuain beggúnore dóri felaiyé. Abar góror mazé aiyóre, gadá ura ma bañdíyore, Halima óle górot boi, pegamborore dud dibolla suli bedai algar. Dudor bak buli buli ettór dóri giyé goi. Allar pegamborore zehón denna dud lagai diyé, Allar pegamborore bóut bóut dud zehón hár bola bái. Banda hor dud duttún dud zori zori bedai furi zargói, suli furi zargói, tami furi zargói. Yar age fua uggwá asé bare, ekkuwá dud hái no fare. Pegamborore abba loi bandar mazé, pegambor no há bola bái. No hár ga. Allar pegambor de dudu ma. Añáttu bái ar uggwá asé de none. Maiyafuattú fua ar uggwá asé. Ibá no há, bái modde mati no há, icára tan. Ibá dile no há, denna diye ibá hár. Ibá to dud duri zagói. Fua ibáre lagai diye. Ei kitabe lekédde, duni maiya háiyore. Duni maiya fet borai fua duni maiya gum giye. Halimar zamai bole aiyóre, ore gadá, gadá sade, ore ulan bole dud zori bole. Hoódde añára balti óiye gadáttu dud zori zargói. Halimaye hoódde, "Ó cuami, gadár hotá hoódde né, tuáñr hoódde bibir duttún ekká sóaiya, eén fua na dudor mazé, ei fua ibá añára anní loti añáttu dud tuliyóre, keéngorí dud zori, añáttu dud baire zargói ya." Ó bái, Halimar nek bokti cúru óiye bái. Mubutor zehón 2 bosór furaiyé, Manúic ókkole fuainore Mokka mazé gosái dibolla zar. Halima gada uçíre fuaiba Muhámmodore loi, ó Abdul Muttalibore gosái dibolla aiyé. Gosái dibolla mone no hoór, en gola fua keénge ditam. Aiyóre Abdul Muttalibore di félaiye. Há? Bela. Zehón Abdul Muttalib fua di félaiye, yá bóle taun biyaram soler, gorom biyaram soler, hon galan gele mozar gori diba. Toi Abdul Muttalib hoódde, hoi, ozi ho, abbar loi zai, ibá abbar loi aicce. Aníre bái duni bái falo na dóre, ekka ekka aníre bóle, dine asór fore, báiyore báiye dóri, Taifor mazé neile ke Allah. Ere, duwa bóle dóra dóra manúic, jubba gaz diyére, Foigambor sábore loi giyé atottún. Hoddúr loi ere neçaiyé bóle zore di, ene sin attú añáttu fek firiye dóra ói. Dudu báiye dehédde, Foigambore súrule zora dibo tar ro. Hañdi hañdi gori giyé ma, ó hoiyar tugura ma, añár báiyore manúic dui aniyore zora belera. Halima dur duri aiyé de re saá de bóle. Allar Foigambore zura iba neçai belai. Allar Foigambore añti neçai belai. Cúnar gua galar mazé loiyore, ó Zomzomor faní loi buskai duiyore, Foigambore feçor mazé gola di, silai gola di félaiye. Manúic duna giyé Foigambore loi boiyore gir gire haber ga mogolo. E Halima, aiyó dobu, tottú keni de? Amai kissú hoi no fari, manúic dua aiyóre. Añáre fek siriyóre, añár zula nela felai, añí kissú hoi no fari. Halima hoódde, yá keni bo, ebar ain hojjum nolla. Ein ere fole ere Abdul Muttalibore gosai deraiya. Añárar nobi Muhámmodor wakiya bóiyen. Ke nobi? Zehón bóle 6 bosór óiye, duniyattú maiyón dahá loi giyé goi. Ela feçot táke ma giyé, 6 bosór ziyán baf mori giyé. Duniyar etim, muhtaram bosto, hono suk cánti nai. Ar zehón juwani bóle bái, Allar Foigambor añárattú nobi banaite mone hoiyé ba, tarfore giyé na? Há? Ehón beci mukto nai, ki hoiyé, waz cúru.